kuri uyu wa kane igenekerezo ryandwi gitugutu umwaka w'ibihumbi 2021 umushikiranganje w'uburimyi ubworozi n'ibidukikije Dr Deogide Rurema yazindutse yishikira ku kivi hariya mu ntara Bubanza ikomine ya Gihanga. Intumbero nyamukuru kwari ukwirabira uko ishirwa mu ngiro ry'itegeko rihamagarira aborozi kororera mu mpongore rikabuza ibitungwa vyerereza ku misozi byifashe. Mbega none yabisanze bimeze gute? Kurikira umushikiranganje w'uburimyi ubworozi n'ibidukikije Deogide Rurema. Uko mubizi mu mwaka wa 2018 niho itegeko ritumirira aborozi kororera mu mpongore ryashirwa ku mukono, hanyuma muri iryo tegeko birategekanijwe yuko haba imyaka 3 kugira ngo abantu bitegure, aborozi bitegure. Ubu rero isango ryageze kuva itariki 4 z'ukwezi kw'icumi 2021 tegeko ririko riraja mu ngiro. Ariko nomenyesha ko twabanje kugira amanama menshi yo kubabwira uko iryo tegeko rimeze, hanyuma mbere mu kwa gatanu k'uyu mwaka nyene twaragize amanama mu gihugu cose kugira ngo tumenyeshe aborozi yuko itegeko rigiye kuja mu ngiro. Muri rusangi rero abenegihugu bararishima mu gihugu cose, kandi hari aho bamaze kurishira mbere mu ngiro imbere y'igihe. Ariko rero na twabonye yuko abenegihugu bo mu ntara y'Ibururi, abenegihugu bo mu ntara y'Imwaro n'abenegihugu b'aborozi baha mu kiyaya c'Imbo bagiye badusaba yuko bafise imyitwariko twogenda turabaha ku muco. Na rero twashimye nka leta mvyeyi, leta nkozi kuza kwishikira ku kivi twicarane naho vyega aho hantu bumva bafise muri utwo turere bumva bafise imyitwarariko. Aha rero twasanze muri rusangi ubwa mbere bwo no kugira ngo abantu bahindura ingendo, kuko babona yuko iki aha muri Rukoko umenga nitongo rusangi bashobora kororeramwo, bashobora gushira impongore, bashobora kuza gukura y'ubwatsi bitabavunye. Ibi rero ni ibintu byatanguye kera kugira ngo bavyumve, ni ibintu bisaba ko twategerezwa kubibasigurira neza, kuko iruhande yabo hari abenegihugu bafise inka nyinshi zororewe mu mpongore. Izo nka zatanzwe n'iyi migambi dufashanya mu iterambere nka FIDA ni banki y'isi yose. Nk'abo benegihugu hari inka nyinshi ariko nta kibazo na kimwe bafise. No kuvuga rero n'akamenyero, hanyuma bisaba yuko bazohindura ingendo. Ikindi nuko bari batubwiye ngo inka ngo zaheze zishogwa, inka zaheze zija ku masoko, zija hanze, ariko tumaze kuvugana ukuri batubwiye yuko atari byo. Mbega none umushikiranganje w'uburimyi ubworozi n'ibidukikije yahanuye iki aborozi b'Igihanga kumwihariko n'aborozi bose abarundi muri rusangi? Twabahanuye rero yuko bokumva ko baja mu makoperative. Hariho abasaba ngo bagume bororera ngaha muri Rukoko. Naho iki ni kibazo kiturengeye kandi ni kibazo c'igihugu. Tutegereza kuraba mbega tureke naho ibidukikije bibahonere kubera ubwo bworozi. Haro twashimye yuko tuba tuza tukashira umugwi ukaturabira ubwa mbere na mbere imigwi y'aborozi nyezina niyihe, kuko hariho abenegihugu usanga bororeye abandi, baragiriye abandi. Hariho nabo usanga bafise ibitungwa bari Bujumbura, kugira ngo ntituze turafatira ikibazo muri rusangi. Ariko twavuze yuko itegeko riza gutorera inyishu riha amahirwe abantu benshi igihugu cose. Ibi birabona ibibazo bidashobora kuvuga yuko itegeko ritegerezwa gusubirwamo.